lidi. Už vám to dal na utajem. Proste přeju si, aby som aspoň na troch videí mala 10 000 lajků, ale bohužel nejde mi to splnit. Prostě nejde. No ale chci vám popriať na Veľknoc, že by sme to nemohli na nejakým tých videí dávať veľa lajkov. Prosím, please, ja to strašne chci. Prosím, ľudia. Ja vám dám odber zpátky, ale prosím aj lajky mi tu dávajte, aj odbery, prosím. Prosím. Strašne to chci. A pak možná vám pak udělám video, že já vám to pak řeknu. No prostě chci mít, víte co, odběry, lajky, jo. Nemusíte dát, keď nechcete, ale já to mega chcem a moc si odvďačím, že jste mi to dali. Veľmi budem rada, ak mi dáte. A dúfam, že moje přání sa splní. Tohle není ako mám dosť přání, okrem tohohle. Ale toto je taky moje přání. Prosím, dajte like a odber a ja vám ho zpátky dám. Prosím. Veľmi prosím. A možná niekedy si vytvorím svoj merch. Tak ahojky, lásky, teda nie lásky, ale fanúšikovia. Neviem, kto má láska, jaká ajočka. Ahojte.